Guetaria es un lugar donde el mar no es únicamente un paisaje, sino una voz antigua que sigue hablando a quienes caminan por sus calles. Uno avanza despacio, como si cada adoquín guardara un cuento, como si cada fachada fuese la página de un libro que aún no se ha terminado de escribir. Y entonces aparece el puerto, con sus barcos que descansan como animales tranquilos después de la batalla. El olor a redes húmedas, a madera y sal, se mezcla con el eco de los pasos. Aquí, en este pequeño enclave rodeado de azul, parece que el tiempo se mueve a su propio ritmo, sin prisa, como un pescador que repara cuerdas mientras su mente navega hacia otros días. Guetaria invita así, sin reclamar nada, pero ofreciéndolo todo. Y cuando subes por las callejuelas estrechas, descubres que la vida de Guetaria no está solo en el mar, sino también en las historias que se esconden entre sus muros. Casas que miran al océano como viejos guardianes, esquinas donde el viento parece conocer el nombre de cada vecino. Hay un rumor suave que acompaña al visitante, una mezcla de memoria y presente que se entrelaza como los hilos de un mismo tejido. Tal vez sea la sombra del Cano, que todavía deambula, o tal vez sea simplemente la esencia del pueblo. Esa manera de recordar sin nostalgia, de avanzar sin olvidar. Guetaria, con su manera tranquila de existir, nos recuerda que cada lugar tiene un latido y que a veces basta con caminarlo para escucharlo.